Мемлекет башысы Назарбаев университетіне қарасты медицина мектептерінің жаңа ғимаратында болды. Бұл білім ордасы бейінді оқытудың барлық заманауи талаптарына жауап береді. Өз сөзінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгінгі әлем қазір медицина мен биология саласында ғылыми прогрестің бастау шыңында тұр деп ойын айтты. Бұл медициналық мектептің құрал жабдықтары мен оқыту тәсілін әлемнің ең үздік университеттерімен салыстыруға болады. Сондықтан мен бұл ортадан жаңа тың бастамалар күтемін, деді президент. Ғимараттың өзі 9 қабаттан тұрады. Жалпы аумағы 39 825 шаршы метрді алып жатыр.